Mulanje district is one of the highly populated districts in Malawi, in which majority of its residents live below the poverty line. It is located in the southern part of Malawi, about 60 kilometers away from the commercial capital, Blantyre. In Mulanje, there is a village known as Muhio, where some poverty-stricken households have their faces beaming with so much joy and hope, thanks to the Bermuda Overseas Mission, BOM. Through a project known as Build Malawi, some ultra-poor households have received modern houses that have transformed their lives. Alinafe Japima, a widow who is struggling to raise her school-going kids single-handedly, was all smiles for being one of the beneficiaries of the project. Zinanga ndina Alinafe Japima, unokwafu mwamhiyo, tiye nkanda, unokumulanje. Kuchokera panthawi imene amunanga inana mwalira, kuzafika siku la lero, ndimakhala ndi moyo wozunzika ndi ana. Ndeka nthawi kanoko ineyo ndatokoza kuona nyumba yenyewe imene iyi. Zisinthika chifukwa choti nyumba ndinaweni panopo ndi yayikulu, ndiyoti anawa ndikhola kumakhala nyumba yomweyo opanda chovuta china chilichonse. Martha Likoswe, whose single-roomed house she previously owned could not accommodate her and her 5 children, is all smiles, thanks to the Bermuda Overseas Mission, BOM. Zinanga ineni Mulanje Likoswe, wamuzi mwamuhiyo kunoko tiye nkanda boma la Mulanje. Ni mavuto analosa yamba kwambiri chifukwa nyumba imene ndimakhala ine ndi anawa inali yachichepere kwambiri. Oti anawa siwa ndimata kugona nawo chipinda chimozi. Pamene ali mavuto kwambiri kudwala sikulali kwa pafupi. Panopa tikusunga nawo kwa usachepera 5. Amene ndimasamalira ine ngati chimayi pandika. Oti be mavuto ndiyena ndina obe achepako mphamvu. Fana kuti ngasiti magona nyumba imozi panopa moyo wanga munosangalala kwambiri ndi chimwemwe ndithu. Kungothokoza kungo limene lapangapo program ngati imene iyi. Mulungu akatani adalise. Zinanga ndine manyisimambo. Ndathokoza kuti katiza nyumba yabwino. Mmene ukagona soko kudwala kutani kucheza. Dzina langa ndine Difina Maheya, ndimakhala muzimamu mwa muhiyo, tiye nkanda boma la Mulanje. Yandisintha kwambiri kwa nyumba imene ndimakhala ine inaliyo inyasa kwambiri ndipo inathyoka. Panopa ndizikhala nyumba yabwino yolongosoka. Makumana nawo mavuto ambiri chaka china chilichonse ndi mazula mauzu kugula mitengo misomali kufotokoza nyumba. Ana skulu mavuto akwakuza chifukwa kuti akagona osadya kupita ku skulu, akholezo yamphidwa nkalasi nizolemba phunzitsi pa blackboard kuti alembe. Pemphero Maocha, a physically challenged young man who is also pursuing his secondary education, thinks the project will completely transform his life and making his school life easy. He will not spend time looking for grass every year to touch his home. Zinanga ndi Pemphero Maocha, ndimachokera muzi mwa muhiyo kwati nkanda boma la Mulanje. Bermuda Overseas Mission ndikwathokoza kwambiri nguzera mwa asogolera awo kunoko ku Mulanje bambo Bile Bokosi amene amatenga gawo lalikulu kuti lipirira fizi kuti zikomo kwambiri pa zimene amatipangira. Ayi kwasintha moyo kwambiri chifukwa munthu ngati ukugona nyumba yoti mwina ndiyovumba si munthu moyo wako somakhala bwino makopo mapezeka mwina anyowa munthu mangokhala so ni nkhawa kuti kodi makope kapena zokudya zikhala motani nyumba imene munthu. Choncha munanga namwalira kali ndiye maswabe chisamaliro kuti ndikhamoti bwanji makha pichi ninosayembekezera ndiyana ndiye okugona kwa ine kholo ndiyanawo magona ngati motitikana ndiye chonchi manga kuti tapasidwa ife nyumba ngati yayikulu yosamalirika amene andikwathokoza kuti atichitira chani chitukuko ndipo manyumba onyadisa mwa muhiyo muno. Ndine Jairus Makina ndikhala muno muzi mwa muhiyo tiye nkanda Mulanje Malawi. Chisango ino yachikulu kuti ndamangidwa nyumba iyi pomwe nalibe ndipo zoti ndikanayifikira kunali kuvuta pandekha. Nali nawo kudya kukuzu yakanchaka kuzuwa mauzu
komanso nyumba inandichepera kusintha kuti nyumba iyi ndi yayikulu bwino ndizikhala momasuka ndimavutika kuzowa mauzo. Zina anga ndine Esther Wasili tokera mmuzi mwa Muhiyo tiye Nkanda ku Mulanje ku Malawi. Ndingathe kunena kuti apapa moyo wanga ndine wosangalala kwambiri chifukwa cha nyumba imene ilipo msiku la lero. Nyumba imene iyi yasintha kwambiri moyo wanga poyerekeza ndi nyumba imene ndine nayo mbuyomu. Inali nyumba yaying'ono kwambiri komanso yauzo oti nthawi ya mvula timavutika magonedwe. Nyumba mmatha kuzaza madzi kumachita kukupa, koma nyumba imene kubwera kwa nyumba imene iyi yasintha kwambiri moyo wanga. Ndi mmene nyumba ikuonekera ndizitha kugwira ntchito zanga momasuka. Zina langa ndine Rufi Alika, ndine mmodzi wa volunteer kunoko kwa Muhiyo, imayang'anira mizi yonse imene imathandizidwa ndi bungwe la BOM. Tikuthokoza pa zabwino zonse zimene mwatichitira kunoko kwa Muhiyo. Ila anthu amavutika pogona, pokhala, koma panopa apeza pokhala ndi pogona. Mwayichiti kuti zikomo kwambiri. Ine ndine village head Muhiyo wa dera la Mulanje tiye Nkanda group Kazembe. Chitukuko chichi nafika kwa anthu amuzi uno amene anali wokhuzidwa osowa pokhala, ndipo zikati chonchi mukakhala ndi zitukuko zina muzi zogwirika anthu amuzi amatuluka chifukwa amakhala ndi pang'ono moyo woti ali pamalo pabwino. Koma timakhala pokuta kuti mtu agona pamvula amtengo ndio chikamiza kuti tete zikalima nsongo amakhala bepovutira. Koma apapa ndimuli kuti mina pang'ono anthu alikhala ngati omasuka, komanso ndinene kuti anthu amasuka mango ndi amene watha. Panopa ana kapena ndikati ana iya azibambo ndi azimayi akumakwera kuphiruko kumakatola zimasuku zosakhwima, enanso akumanka ku forest uko kumakasaka mango eneyi. Minanso zangoti pang'ono ponka amakatola mango eneyi ndikumabera nawo anthu ndikumaphika ndikumapanga phala anthu ndikumadya. Koma amene asakwanisa zimenezi ndimayi pakhalira yezu aliyapakana kupita kungokhala pansi. The project has constructed 6 houses in the year 2024 alone in Muhiyo village in Mulanje. But there is need for more, as explained by Babi Nkandawire, the building supervisor for the project. My name is Babi Nkandawire, building supervisor for BOM, that's Bermuda Overseas Mission project in Malawi, especially Mulanje district. So we have started with 6 houses this year, 2024. We have managed to build all the houses that you have seen in the pictures in Muhiyo village, Mulanje. So for me, I'm very impressed with this project, and I would encourage the donor community, more especially from Bermuda, to fund more because there is need for more houses in Mulanje, especially Muhiyo village. There is need to support more people because, as you see, there is need for more structures. So we are expecting more from the donors. We are expecting the love from the donors in all ways, be it in building or in any support. In spite of the beautiful houses that have been constructed under the project, the beneficiaries still have a mountain to climb. The prolonged dry spell in most areas in Malawi is already threatening food security in most households. Hence an appeal for more relief items for the vulnerable households, as explained by Bile Bokosi, Bermuda Overseas Mission country's representative. My name is Bile Bokosi, BOM representative for Malawi. I'm grateful for the support that BOM is doing in Malawi. There is a lot that we are doing. We have a scholarship that has got 126 students at high school, and we have tertiary education support, which has got 40 students. And again, we have
technical students. That these are the students that are in community colleges. They are 19. Again, here we have this project, Build Malawi. We get funded for 4 houses, but we managed to build 6 houses. I'm happy for that. It's not me alone. I had a team of Babi Kandawile, Martin Kipanya, the part-time accountant, and Ruth Alika, and the whole village work as a team. So it's my wish that next year, because we should have more houses, because there are more needy families. We cannot do it at once, but with time, I think we can reach out to many people. So I would like to extend my gratitude to the people that have been supporting the program, our donors, David Thompson, the coordinator for the project in Bermuda, and all the people, the Christ Church, which has been with us since 2018, and everyone who took part in supporting the family. Though these people have been supported with a house, but there is the issue of hunger, which has affected more families. So it's my appeal again, if they can be helped with some relief item and maybe fertilizer, so that maybe next year they can have a good harvest.